أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وسيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Хадуб, исламиян жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аллагьасул саламлъиги киназдаго даимаб, абадияб. Цо тӀоцебе рецц гьабила Аллагьасе, алхӀамдулиллагь. Гьаб нилъее гьадинал мажлисалги гьарун, диналъулги бицине, гӀелмуялъулги бицине, гьадин нилъее Аллагьас кьураб ресалъухъ. Гьанже гӀолеб гӀелалда лъалеб батиларо. РагӀуларо бугищ? Лъалеб батиларо гьаб диналъе букӀараб къварилъиги. Цинги дагьаб мукъаб дица бицине гьайб. ГӀелму тӀалаб гьаби, гьеб буго парз. Аварагасул хӀадис буго: «طلب العلم فرض على كل مسلم ومسلمة», – абун. ГӀелму тӀалаб гьабизе тӀадаб бугила кинавниги бусурманчиясдаги бусурман чӀужуялдаги абун. Щай гъоб гьадин бугеб? Щайгурелъул гӀелму гьечӀого гьабураб жо нилъеда лъала дуниявияб букӀа, брак лъугьуна, лъачӀого гьабунани. Лъаларо чияс гьабунани, махщел хӀалтӀи гъосул хола, брак нахъе рехула. Цинги гӀемераб батулеб буго гьабсагӀатал жаниб балагьараб махалъ, как балел чагӀазул гӀумралъ балел какал жаниб, цинги как бегьуларел гъалатӀал рутулел руго. Нилъер Аллагьас рещтӀараб къоялъ цинги нилъер гӀемераб гьабураб гӀибадат какал брак гьарун, брак нахъе гъол рехун, цохӀони жо хутӀичӀеб махалъ Аллагьас гӀибадат цӀежеб махалъ нилъее цӀа макьилъ жо букӀуна. Гьелъ цинги гъоб гӀелму тӀалаб гьаби, гъоб нилъеца гьабулеб гӀибадат, нилъее къваригӀун, нилъее чара гьечӀо, нилъ данчӀолеб жо лъазаби нилъеда тӀадаб буго. Гьеб гӀелму тӀалабиялда тӀад цебе нилъер гьаниб Дагъистаналда кутакалда кӀвар кьолеб букӀун буго цогидаб бакӀалда данде ккун. Гьаниб дура гӀарабиязул хӀукуматалде унги, кӀидил рикӀа-рикӀаде унги гӀелму тӀалаб гьабурал гӀемерал гӀалимзаби рахъун нилъ Дагъистаналда. Рахъун руго жидецаго гӀараб мацӀал тӀахьал гьарурал гӀалимзаби гӀезегӀан рахъун руго. Цинги хӀатта жеги бицуна, гъоб годекӀани гӀодор чӀараб бакӀалда, гъоб гӀараб кагъат ахаз тӀараде щвезегӀан цӀалулаанила дура гӀодор чӀарал чагӀацин абун. Гьединаб щинаб мажгиталда рукӀарал мутагӀилзаби, щинаб росулъ. МутагӀилзаби кабураб мажгит киданиги я гьитӀинаб букӀа, я кӀудияб росулъ букӀинчӀеб. Гъодин кӀвар кьолеб букӀана доб заманаялъ. Амма захӀмалъи букӀанищ абуни, захӀмалъи гьечӀого букӀинищха, цинги домаха гьанже гӀадинаб эркенлъи букӀинчӀелъул. Дица цо халалъищ дирго, нижерго букӀараб бицинеха. Заман букӀана дин лъиданиги рокъоб эбел-инсуцин лъималда малъизеги гьукъараб. Лъанани гъозие гӀадлу гьабулеб. Гьанже нилъерго гӀадамазул тӀад ругел холчӀаб лъикӀлъиялъ цо-цо бакӀал цӀунун хутӀана гъоба, динан бахчун жо гьабун, гӀемераб кумек гьабуна хӀакимзабацаги, законалда рекъон хӀалтӀи гьабичӀого букӀинеха. Рокъоб школа лъугӀизегӀан инсуца малъана. Гьанже школа лъугӀараб мехалъ рокъоб толарелъул, гьанже цоги бала росулъги гӀадамаз къабул гьавизе опасный букӀаралъул, шагьаралда цинги мадугьалас щиб гьалев лъалареб букӀаралъул, мадугьал шагьаралде витӀана инсуца. Цо лъалев гӀалимчи вукӀана гъова Кудалиса Лавазил МухӀаммад, гъосухъе витӀана. Щибил витӀарав? Дубе Ташкенталде цӀализе ритӀулел рагӀулилан цинги бусурбабазул гӀелму лъазабизин абун, гъова витӀизе кумек гьабиларо дой гъосин абун. Гъосги вачана муфтиясухъе, вукӀана МухӀаммад ХӀажавин абун, Къарахъа муфти вукӀана гъова. Гъос абуна цинги гьеб кӀиго лъагӀалда гьоркьоб цо чи вугила гьенив, гьебги палан тӀубан бугила, щоларилан абун. Гьеб мехалъ гъос абуна жинда аскӀов вачӀайила гъовайин абун. Гьеб бакӀалде ун гьесда аскӀоб вугев заманалъ дандчӀвана гьединго нилъерго районалъул ГӀасаса МухӀаммад абурав чиги. Цинги гьеб шагьаралда цинги дова чӀохъа вукӀана цинги лъикӀав гӀалимчи. Гьесухъе ун тӀалаб гьабун, гьев дарсизе гъова цоги росулъе унан МухӀаммадги. Цинги МухӀаммадица цӀалунги, Кудайса МухӀаммад цӀалунги дунги. Гьеб бакӀалда рукӀаго данделъана ГьоцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад абулев чигунха. Гьевги цо гӀажаиб чи вукӀана гьев. Гьес абуна нижеда цинги мун жо бокьин ГьоцӀалъе рачӀайин абун. ГьоцӀалъ щибха, ура, артель букӀана художественный комитет абун, гъува хӀалтӀулев дунги, гьедин къайда гьабун хӀалтӀи гьабулев гьавги. Ниж унаанси дарсиде къаси, богода макьилъаса хадуб бес рукӀараб махалъ, богодаса хадуб унаан чанги гьединан къаси-къаси дарс лъезе. Гьанжер гьеб бакӀалда ниж тӀураялъе гӀиллаги букӀана, гъосул вас Анас вукӀана парторг, гъосул гьобол вукӀана дов Махуласул МухӀаммад абун, дов вукӀа секретарь райком, досул цӀобалтӀалъун къватӀисо загьирлъичӀого хутӀана ниж гъураха. Досухъе чанго гӀазай щун буго дов чиясухъеги. Досул чӀуялъги абулеб букӀун буго, жакъаги вачӀунев вуго нилъер Анасидаса гӀарзал чин абун. Гъосул парторг варалъул вас Анас, цин гьадинан лъимал ругин гъура цӀалин абун, гьадинан гьеб бакӀалде гӀарз щвезавул чагӀи рукӀун вайнир. КӀиго нухалниги гъоркьа хабар бачӀун, проверка бачӀунеб нахъе ритӀун вукӀана гьениса ниж. Гьединаб букӀана гьаб замана. ГьанчӀи хун накълулъараб махалъ, рокъоса Буйнакскиялде нахъе хьвадун, дир цӀали лъугӀун букӀулъ, Буйнакскиялде унаан, анкь балаан, моцӀ балаан, цинги моцӀи гӀур дарс босулаан, гьагъадинан цӀалулеб букӀана МухӀаммадасанги. Ай, гъоги унтун гъодин къагӀидачӀев ккараб махалъ, ккана ТӀидиве, рахӀимагьуллагь, кӀудияв чиясухъе, гъоба лъугӀана цинги ахирисебха. Гъома гьавасул изну йикьун букӀинчӀо. Гьеле гьединаб къагӀида букӀанаха гӀелму тӀалабулев чиясе, гьединаб, цинги ниж ГьоцӀалъ ругеб заманаялъ, ГӀоротӀа цо 70 сон барав чи жанилъун вукӀана, лъималазда Къуръан малъулев ватун абун. ХӀисабе, 70 сон барав чи жанилъун вукӀана, гьев чи къватӀиве виччана, къватӀиса хӀукуматас ахӀи бахъун. Амма доб росдаса доб мацӀ кьурал гӀадан юхӀанаха, тӀаде нахъе тӀун. Гьеб, гьеле гьединаб заман букӀана нилъеда жакъад бугеб эркенлъи, диналъул вацал, жакъад бугеб цинги нилъее рес балагьун бихьизе, гӀелму цӀализе. Мадрасаби руго нилъер гьанир, мадрасабилда цинги я мухь босулел гьечӀо, кваназеги гьарулел руго, регизе бакӀалги руго, малъизе гӀуламаги руго. Цинги жакъад нилъее цинги гӀелму цӀализе лъималазда малъи, лъимал тӀамичӀо рукӀине жакъад нилъее гӀузру гьечӀо жакъад. Гьанжер цо-цо чагӀас абулеб буго, ха, гъол гӀелму цӀални гъолила киназего хӀалтӀи дибирлъи щоларелъулила гъол цинги гъозе магӀишат къваригӀунарищила абун. Аллагьасул гӀажаиб хӀикматха балагьараб махалъ, цонигӀаги гӀелму цӀализе лъугьарав чи цогидаса нахъе хьун вихьичӀо балагьараб махалъ. Щиб батунги Аллагьас гъосие цо сабабги батун, цинги гъосул, цинги дунияб рахъги магӀишатги гъосул дагилъ цебеккун гурин нахъе хьун батулел гьечӀо. Гьеб буго шайтӀаналъ нилъ гуккулеб жо. О, гӀелму цӀалулеб маха гъосул араб лъабго, ункъого, щуго соналъ араб заман, гьеб хадуб бокьахъе бацӀцӀине бегьула гьеб. Гьанже гъоб гӀелму тӀалаб гьаби нилъеца нилъего жо ккечӀунани, лъималазда малъиялъулъ бугеб кӀудияб хиралъи. ГӀемерал риваятал руго, цо риваят буго, хварав чи гӀазабалъ вугев цо чи вихьулев вуго, гӀазабалдаса вахъун тархъан эркенлъиялда балагьараб махалъ, гъосул васас «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин» абун Къуръаналъ байбихьи цӀалун букӀун буго. Гьесул лъимал гьеб цӀалуни абун, гьагъав чи гӀазабалъа хвасар гьан вуго. Хун аргъу, эмен. ГьагъадигӀанги нилъецаги, нилъеца цӀарагӀан абугуна, лъималазда малъизегӀаги ресалъ гьабунани, нилъеца тӀалаб гьабунани. Цинги, диналъул вацал, гьанжер гьаб гьидалъ бакӀги, къарахъ бакӀги цебе букӀун буго гӀелмуялъул цинги центр гӀадинаб бакӀ, гӀалимзаби кутакалда рахъараб бакӀ. Цинги гьанисан цӀар рагӀарал церетӀурал гӀалимзаби руго Ибрагьим ХӀажи, гьаниса цӀар рагӀарал Муртазалил ГӀуради, гьаниса Муслимил ГӀуради, Удуратил ГӀуради, гьаниб нахъа дидаги лъалев, дун тӀаде къулъ щвалев вукӀарав ГӀабдулла Дибир. Гьел руго чӀахӀиялха, гьесинаг дагьалищ рукӀинел. Цинги гьебго къагӀидалъ гьанжеги бахъинабизе ккани бокьа ресги буха, диналъул вацал. Цинги гьеб бакӀалде школа ва ритӀулел руго дунявияб гӀилму лъазабизе чи гӀемер гӀарацги кьун, цӀалун лъугӀараб маха хӀалтӀи щвечӀого хутӀулел руго чанги. Цинги гьеб бакӀалде ритӀулел лъимал, гьанир ритӀиялъе батӀаго. Цинги балагье, цо гӀакълуялъ борца ургъе, Гьел лъимал цинги, жакъа нилъер районалда чанго мадраса буго, ГӀасаб буго, цинги КъахӀиб буго, гьале гьани Гьидалъ буго доба гӀелъахъ, Къеле буго, Гьандихъ буго, цинги Бакълъу жаниб буго, яго гӀисинал цинги гъогъолъ дура камураб бакӀ гьечӀо. Бокьараб бакӀалде кьезе рес буго. Цинги гьеб бугоха гӀелмуялъул. Гьанже гӀелмуялъул лъачӀунани балагьа дица цебеги абуна гъоб. Гьанже рокъо-рокъоре унги муфтияталъ кӀудияб кӀвар кьолеб буго гӀадамазда гъоб алхӀам, аттахӀияту аги букӀине халкъал лъазабизе. Гьел мажгиталде рачӀине нечон кӀвахӀалун хутӀулел чагӀазул рокъо-рокъоре унгицин гьеб жо гъоза мухӀкан гьабулеб буго сагӀат. Гьедин гьабичӀунани, цинги нилъер гъоб, нилъеца балагьа, нилъеца масала, гордал гьарула, нуцӀби гьарула нилъер рукъалъе. Гъов лъаларев чияс гьабунани, гъолъул гӀунгутӀи батани, нилъеца нахъе рехула, гъол цӀиял гьарула. Гьединго нилъеца гъол барал какалги, ккурал кӀалалги, гъол кин кквезе кквела, гъолъул щибал шурутӀал рукӀуна, арканал рукӀуна, цинги цо хӀарп мекъи ккананиги, алхӀам хола, алхӀам хорама как хола. Гьединал жал мухӀкан гьаризе нилъее цин жакъа буго рес буго, ресал пайда босун Аллагьас киназего тавфикъ кьеги, гьаб ресалсан пайдаги босизе, Аллагьасе шукруги гьабизе. Аллагьас нужер гьаб мажлисги, я Аллагь, гьаб сирахъарас абураб къайдалъ баракат бугеблъун, диналъе цинги цӀилъи бачӀунеблъун, гьаб мажгитги Аллагьас цинги жаниса диналъ Аллагьасе тӀагӀат гьабулев чи жаниса камулареблъун гьабеги гьаб, цинги чӀобого хутӀулареб кидав цӀун букӀунеблъун гьабеги гьаб, нужеги тавфикъ кьеги гьаб, цинги мажгит чӀаго гьабизе, мажгит чӀаго гьаби ккола жаниб какал рай. Цинги гьеб гьарула Аллагьас нужеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.